Kaj misliš? Roklede. Pepel škode? Glej kakšne žerjavice, vidiš to, glej. Videla? Glej. To zdaj dam pa. Sad si gorsi, gorsi. Kako mu hjučeš to? No. Še snemo boš ga, ne? Bola Bojan, ajde! Maši, maši! Gledaj. Pa jaz znam kondiciju v rukaj. Ej, Ja, najmanjše ka. maši! Ja imam kondiciju v rukaj, to ne. Halo? Se obraćaš kaj. Pa jaz sem ne fotogenična. Pa nema veze. Ne prav ko sliko, ko se te zmijo. Ja, zmij. Ja pa in tam... Po prizuru Ajde, ja ga pumpal. pravi. Ja pumpal, ajde. Je Pa ne ti idemo prav. malo bi vzel pepel pa bol. Malo. Z Vogeljem se to tako fajn dol spuca. Vidiš, videla? Čas je da vogele zapeč. Malo razgrnimo še gor, da nam...